7er lor MBC, enn plezir retrouv ou pou biltin an kreol. Anou get ansam bann tit. Moris pou abrit sekretarya bann ti leta insiler an devlopman pou rezion afrikenn pou asa an komin bann medsinn, enn retonbe witiem reynion bann minis lasante rezion afrikenn dan Sesel. Lasante touzour, ena aster la enn linite ortofoni ek odiolozi dan lopital Lenor, ki ekipe avek bann meyer teknolozi. Bann lotorite oule sirtou ofer enn pli bon servis a popilasion. Azordi, bann kretien pe komemor Zedi Sin, se osi koumansman Tridiom Paskal. Dan so lomeli azordi, levek Port-Louis finn met laksan lor konsekrasion, mision ek matirasion. Ek deor finn retrouv lekor de zouvriye apre ki pon Baltimore finn efondre. Madam, misie, bonswar. Moris pou abrit sekretarya bann ti leta insiler an devlopman pou rezion afrikenn pou asa an komin bann medsinn ant de pei ki ti soumet zot lintere pou abrit sa lorganism la. Moris finn gagn pli boukou vot divan Kap Ver pandan witiem reynion bann minis lasante pou rezion afrikenn, enn reynion ki finn fer pandan lasemenn dan Sesel sou lezid Lorganizasion Mondial Lasante. Dan domenn lasante touzour, linite ortofoni ek odiolozi lopital Lenor ape akey aster la so bann pasian dan enn batiman renove ek ki ekipe avek bann meyer teknolozi. Se minis lasante ki finn fer lansman ofisiel sa infrastriktir la vandredi pase. Li dir ki sa proze la, so lobzektif se amelior servis ki ofer a popilasion. Anou get sa ansam. M, O, P, Q, R. Sa fer 6 mwa mintnan ki sa peti pasian la pe swiv bann tretman pou bann troub elokision dan lopital Dinor. Progre li extraordiner dapre so mama. Mo zanfan bien ameliore, li pa ti pe koze boukou, li pe koz enn tipe plis. E mo kontan isi ena nouvo bann ekipman ki kapav amelior nou zanfan plis. Ena osi bann dimoun ki pe vinn konsilte pou premie fwa. Premie fwa nou pe vini la, e mis, dokter, tou, kouma fami nou ete. Li pe problem ena so lagorz. Sa departman modernize la, li ofer bann servis odiolozi ek ortofoni pli avanse ki permet fer bann tes prekos pou bann nouvone gras a enn variete tes depistaz neonatal. Nou kapav teste bann zanfan depi laminit ki zot ne, ki nou pa ti ena avan. E nou ena osi le tes de BERA. Donk sa se bann tes ki nou fer kan nou andormi enn zanfan. Se bann difficult to test population ki nou pe koze, bann zanfan otis, bann zanfan iperaktif. E an se ki konsern speech therapy, nou ena nou popilasion danfan ki ne parl pa, danfan ki begey, de zadilt ki'nn atake ki pa pe koze, bann popilasion ki ena problem lor zot kord vokal, zot si zot pa pe koze. Nou get boukou zanfan disleksik osi. Donk, a lot of reading and writing therapy, kouma nou dir. Donk, tou sa bann servis la pou ena isi apartir mintnan. Sa reamenazman la konpran osi enn park terapetik ki'nn fer an kolaborasion avek Rotary Club Grand Baie. Ameliorasion de sa bann servis la, dapre minis lasante, li viz non selman pou tret bann troub, me osi pou redwir so prevalans. Le gouvernman touzour kontigne dan sa laksion ki nou bizin a tou moman get enn kout, revwar nou fason nou pe get nou bann servis e kontigne amenn li odan pli komie nou kapav, nou kontigne upgrade li. Sa nouvo instalasion la permet a anviron 200 dimoun par mwa benefisie bann konsiltasion ek tretman pou bann troub elokision ek odision. Nou ouver aster la enn vole relizie, bann kretien observ azordi Zedi Sin, savedir zedi avan Pak, sa mark osi koumansman Tridiom Paskal. Trwa zour akot legliz komemor pasion, lamor ek rezireksion Zezi, finn ena azordi lames krismal dan katedral Sin Lwi ki ti prezide par Monsegner Jean-Michael Durhône. Reportaz. Zedi Sin, bann kretien komemor lasenn, dernie repa Zezi avek so bann disip avan so arestasion, kot li finn beni dipin ek divin pou premie fwa. Bann kretien rapel osi ki Zezi finn lav lipie so bann disip pou ki zot fer zot bann serviter lezot dimoun. Kouma sak lane, Zedi Sin ena lames krismal ki selebre dan lakatedral Sin Lwi. Sa lane la, Monsegner Jean-Michael Durhône finn prezid so premie lames krismal antan ki evek avek bann pret so diosez. Dan so lomeli, levek Port-Louis finn met laksan lor trwa mo: konsekrasion, mision ek matirasion. C'est un jour de fête pour nous. En ce jour, le Christ institue le sacrement du sacerdoce de l'Eucharistie. Trois mots résonnent dans mon cœur comme une action de grâce et un appel : consécration, mission et maturation. Que le Seigneur achève en nous ce qu'il a commencé. C'est une parole que chacun de nous a entendue le jour de notre ordination. Finalement, ce sont eux, nos frères et sœurs malades, fragiles, exclus, qui nous aident à reconnaître que notre consécration et la mission sont un chemin de croissance. En renouvelant dans quelques instants nos promesses sacerdotales, c'est bien ce chemin de maturation humaine et spirituelle que nous voulons prendre encore aujourd'hui, consacrés dans la mission, vivre cette mission pour vivre notre croissance humaine et spirituelle. Pandan sa lames la, bann pret inn osi renouvle zot angazman antan ki pret. Fils très cher, en cet anniversaire du jour où le Christ fit participer ses apôtres et chacun d'entre nous à son sacerdoce, voulez-vous, devant votre évêque et le peuple saint de Dieu, renouveler les engagements que vous avez pris autrefois ? Monsegner Jean-Michael Durhône finn osi konsakre Sin Krem, enn delwil parfime ki servi pou sakreman batem, konfirmasion ek lord. Li finn osi beni bann zwil sint ki itilize pandan bann seremoni. Demin se Vandredi Sin, zour ki komemor arestasion, prose ek lamor Zezi lor lakrwa. Bann fidel apele a labstinans pou inir zot o soufrans di Kris. De mo aster la lor letan, Gamane pe diriz li ver Kanal di Mozanbik. Meteo dir ki li napa pou afekte nou direkteman, selman pou ena lapli ek loraz wikenn. Bizin osi kone ki peryod siklonik pou fini le 15 me. Gamane, lor sa trazektwar la, pou koumans perdi an intansite ofiramezir ki li pe kit later malgas pou Losean Indien. Selon stasion meteorolozik Vacoas, sa pertirbasion tropikal la, li pa pou zener bann kondision siklonik otour Moris. Par kont, pou ena enn letan plivie sa wikenn la. To se matin, Gamane finn reemerz dan lamer, donk li ti emerz dan Kanal Mozanbik to se matin, e kom enn sistem feb. La, aktielman, Gamane, li trouv li dan Kanal Mozanbik kom enn pertirbasion tropikal. Donk, tou pe demontre ki Gamane, evantielman, li pou retourn ver ter malgas e li pou emerz dan Losean Indien dan le zour ki vinn. Gamane, li pou touzour enn sistem feb, li pou enn bas presion e li pou rapros nou rezion. E kan li pou vinn o nordwes de Moris, enn fwa de plis, li pou resanz so trazektwar. Toutfwa, bann niaz ki asosie a Gamane, se sa ki pou inflians nou letan pou se wikenn. Donk, nou pe atann ki bann niaz asosie a Gamane, zot pou travers lil apartir de se samdi e pou okazionn bann lapli, bann gro lapli, sirtou pou se dimans, nou pou gagn bann lapli loraz. An ter malgas, Gamane kontigne fer ravaz. Le Biro Nasional Zestion bann Risk Katastrof fer eta 2606 sinistre. Le bilan pou boukou plis ki sa. Bann gro lapli finn koumans tonbe de manier kontini depi debi de lasemenn e boukou, boukou lapli ankor pe tonbe. Enn loperasion lor baz bann ransegnman finn permet sezi enn koli avek 30 kilo kanabis. Valer sa ladrog la, li estime a 75 milion roupi. Enn sezi ki finn dirize par Special Striking Team ansam avek linite antidrog ladwann finn interpel enn madam. Laktialite revini apre enn poz pib. Sir Anerood Jugnauth, le père de la République, enn fils du sol, enn leader, enn chef d'État. Enn om ki finn dedie so lavi o servis de so pei pou le bien-être de tout enn nasion. Sir Anerood Jugnauth finn konsakre plis ki 60 an so lavi pou les enn eritaz, enn pei kot tou dimoun ena so sans. A lokazion 94em aniverser so nesans, anou rann li enn omaz o Jardin de Pamplemousses lor so samadhi, le 29 mars 2024 ziska le 5 avril 2024, de 9 heures à 15 heures. Pou ena osi enn exhibision pou mark bann moman for de lavi de sa gran vizioner la. Madam, misie, mersi ou pe swiv nou biltin an kreol. Akoz bann travo ki pou fer dan stasion Jurançon, retransmision lor televizion pou interonp depi 10 er ziska 4 er tanto 10 me, vandredi, dan bann rezion ki deservi par sa stasion la. Enn kinzenn landrwa konserne, depi Leskalie ziska Baie du Cap. Lot kote, bann reprezantan Mauritius Telecom ti dan MBC azordi pou fasilit bann letap pou reanrezistre SIM card bann travayer isi. Plizier milie dimoun finn deza konplet sa lexersis la ek direksion swete ki so bann travayer osi fer sa lexersis la ki kadre avek bann nouvo dispozision legal. Se enn lexersis ki kapav konplete an lespas 4, 5 minit, reanrezistreman kart SIM. Bann travayer MBC inn fer zot reanrezistreman azordi. Bann manm Mauritius Telecom finn vinn spesialman dan stasion Radio Televizion Nasional pou sa lexersis la. Malgre mo travay toulezour, mo bloke, me sa zordi MBC inn donn mwa lokazion la pou rezistre mo SIM card. Inportan, bann zafer inportan, mo servi kote travay, bann zafer personel isi. Me sa, kouma dir, enn gran soulazman, mo resi anrezistre mo SIM card zordi. Mo sir, kouma dir, sa mo SIM card la pa pou deaktive demin. Kom toulezour, nou ena enn hectic schedule, enn moman ki vreman tre sarze. Donk, li vreman bien ke le reprezantan de la Telecom inn vinn se nou e linn fasilit nou osi pou anrezistre nou SIM. Mo ti pe rod anrezistre depi lontan, mo pa gagn letan, me zordi mo pe travay, anmemtan mo anrezistre mo SIM card. Enn gran fasilite ki MBC inn ofer nou. Isi, a la MBC, nou pe remersie ladireksion ki inn pran langazman pou fer MIT deplase vinn la, vinn sir plas pou donn nou sa fasilite pou ki nou, nou kapav anrezistre nou SIM card la. Se enn inisiativ management pou rann prosedir reanrezistreman kart SIM plis aksesib a bann travayer MBC. Se enn fasilite ki nou pe ofer a nou bann staff e kifer nou pe fer sa, pou zot fer zot devwar sivik, e dan lesans ki tre souvan ki ena bann boukou SIM card ki an black. E nou, nou santi nou safe kan nou pe anrezistre nou kart e ki, vwala, nou pena nanye pou kasiet, nou pena nanye pou per e se nou pe fer nou devwar. Tou nou bann staff, zot ena boukou travay, zot gagn boukou difikilte pou deplase pandan zot ler travay, bann seki pa pe kapav anrezistre lor zot portab mem. Donk, la MBC, antan ki enn korporasion ki care pou so bann staff, linn amenn MIT zordi, lasemenn prosenn, Emtel pou la. Bann santenn milie Morisien inn fini fer zot reanrezistreman. Period reanrezistreman bann kart SIM pou termine le 30 avril prosin. Apre sa dat la, bann kart ki napa finn anrezistre pou dezaktive. Bann lotorite oule instal bann kamera Safe City lor Sir Anerood Jugnauth Bridge. Pou ena osi bann lezot mezir prevantif pou ranfors sekirite lor larout lor sa nouvo infrastriktir la. Enn lekip exper depi Kore pe fer enn lodit lor laspe zeneral sa striktir la. Enn lanons minis Infrastriktir Nasional mardi pase dan Lasanble Nasional. Antretan, lapolis ek osi bann eleman Emergency Response Service ek Road Safety Unit Traffic Branch fer bann patrouy regilie laba. Zisteman, nou lekip osi ti laba azordi tanto. Depi ki pon Sir Anerood Jugnauth finn rant an operasion, bann lotorite finn not enn net ameliorasion o nivo fluidite trafik routie dan sa parti lil la. Toutfwa, sertin otomobilis pa pe respekte limitasion vites ki e de 60 kilomet er, lapolis pe fer bann patrouy regilier. Se enn bon fasilite e li pe donn nou boukou lavantaz an term mwins anbouteyaz, an term fasilite dan letan ki nou pe sorti pou vinn Port Louis, sirtou Rose Hill, Beau Bassin. Me la, nou dimann, nou fer enn apel avek bann dimoun. Respekte so limitasion vites. Nou trouve ena pano 60, donk zot bizin respekte sa limitasion la. E kan zot pe roule, zot bizin ena konsiderasion pou lezot bann izaze larout. Dimoun la pa konpran li, me la nou kone ki nou paramet, kot nou pou bizin avoy li lakour, nou pou avoy li lakour. Lapolis pe lans osi enn lapel a bann otomobilis pou pa stasionn zot veikil de de kote sa pon la. Nou kone landscape bien zoli, me selman pans kote sekirite. Kan ou pe sorti, kan ou pe desann, ou pe ouver ou laport, ou kapav ena enn lefe lor enn lot dimoun so fason kondwir. Ena dimoun, zot pe traverse, zot pe sorti enn kote pon, zot pe al lot kote. Me pa bliye, li parey kouma enn motorway. Li ena doub sans de kote, me kan dimoun la pe traverse, sa sofer ki pe roule la, li pa pou kone si pa dimoun pe traverse. Donk, nou bizin respekte bann norm. Bann exper koreen pe efektie aktielman enn lodit de laspe zeneral sa striktir la. Lezot modifikasion pou bizin swiv pou amelior sekirite routier lor sa pon la. Bann mezir ki bann otomobilis dir zot akeyir favorableman. Enn nouvo akse, alor bien diriz nou osi pou nou kapav abitie ek sa nouvo format la. Mo panse li inportan e li bien bizin. E la responsabilite di sofer? Oblize, li 50% nou responsabilite. Nou osi nou bizin konn fer nou par de responsabilite pou ki sa, nou kapav servi li bien. Nou pe trouve ena aksidan fatal, me bann kondikter osi bizin konsian ki par noumem, nou bizin aprann sa ansegnman la e nou kondwir li bien. Donk, ou panse lapolis, kan li prezan, li fer enn diferans? Biensir, wi. Biensir, wi. E li bizin paret souvan. Zot pe instal Safe City Camera, me sa mo trouve li bien bon. E responsabilite sofer, madam, bann la osi bizin. Wi, wi, sofer osi bizin pran so responsabilite. Pou rapel, pon Sir Anerood Jugnauth, li finn rant an operasion depi plis ki 2 semenn. Sa pon la, li permet a bann izaze larout aksed pli fasilman a bann lezot tronson dan larezion ek amelior fluidite trafik routie lor sa pwin nevralzik de nou lil. Deor, apre ki pon dan Baltimore finn efondre, finn gagn azordi lekor de zouvriye anba dilo. Wit antou ti pe travay kan enn navir finn tap ek sa pon la, finn resi sap de ladan. Me bann resers ape kontigne pou resi retrouv kat lezot ki, dapre bann lotorite, finn perdi lavi. Pou toutswit, bann nouvel letan, sitiasion zeneral, bann niaz depi lwes pou afekte letan lokal apartir azordi aswar. Lot kote, divan pe afebli dousman, dousman lor nou rezion. Bann previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver aswar, dime gramatin pou ena lapli, sirtou lor bann oter, apre letan pou korek. Dime tanto pou ena niaz dan lwes ek lor enn parti plato santral, kapav osi ena bann lapli lokalize. Mare ot dime 2h17 ek 15h10, mare bas 20h23 ek dime 8h56, soley pou leve dime gramatin 6h16. Nou biltin an kreol fini isi. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou, port ou bien.